Once again guys, it's your boy Likhona Wise Man. Hayi man, yo handi xabene kwezinsuku yeva. Jonga, ufuna nonwabe man, nonwabe ndim. La sinabantu, senwabeni sonke man. Ubone esengishilo kwaqala man bandiyafumaneka ku TikTok, Facebook, yabo, YouTube ngisanomvula ke le YouTube channel. Ngicela ningalibali usubscribe, ni like, ni share, ni comment ukuba ivideo enjani. Noba umuntu nibethe private, nje yandifonela. Yabo inamba yami zayikhupha khongxaka. Ibeka apha kwi-comments, yabo. Then ke yokunina yabona i-comment ba ivideo injani. Hayi shame yazama. Ungayiki yabo inkuthazo. Yazi musa abantu always banenkuthazo. Otherwise apha ndihamba nomkhulu wami mana apha mkhulu bathi ngibacebe kubiza. Okay, yo, what up? It's your boy Fluster. Shumele Lupa, Facebook, yabo. Yeah, TikTok, Instagram, phone. Sure jana ayine jana sesho ke ukujana like kwaba social media ufumaneka kubo like ifuneka baseshe Shumele Lupa cha mfuna Shumele Lupa anafumaneka hapa sure ne jana ufumaneka ku IG na ku Facebook IG TikTok no Facebook Shumele Lupa on Facebook sure ne jana ekusejana apha yabo jana andifuna ubamta manjani man yabo jana apha ndikuphathelele nje imibuzo embalwa manjani man yabo umbuzo woqala jana yabo jana indoni red flag eCherini. Red flag. Ichele ufuna ucinga isidala. What? Ichele ucinga isidala ayifuneki la wena. Yabo. Ndoni enye Noma zininza nje ngathi iphi. But it's man ichele. Ichele ucinga isidala ndifuna man. Nawu kangicenga man sifuna ucinga ndimi isidala we. Oh my god. Wow. Sure jana. Sure. Otherwise jana phathelene nomnye umbuzo man jana man yabo and lo mbuzo ke yabo unawo ubuthrekhakhanyana ke yabo jana lo mbuzo mos wamenza grade 12 amgqeba mos Namenza amgqeba amenza like a team so can translate le sentence jana yabo uNelson Mandela waye president esingapha eSouth Africa pass. What? Pass with. Oh my. Mandela waye president esingaphi? Ubuzamile nje. According to my knowledge. Nelson Mandela. Ndiyazi bese. Ndiyazi. Kunzima nozama like uzame nje. Yebo lelo ucinga mfethu. Ucinga. Awuze ucinga mfethu. Pass mfethu, pass. Sure ne jana. Ekusejani message to your ex. Ex yami. Ngifuna ukubiza abantu because lo onye uzayibona. Awuzobiza mntu nje message cha. Yakhumbula jo. Yakhumbula ubuye. Come back home. Uyihome yakhe. Come back home. Yazazi yena pho. Khumbule ekhaya. Come back home. Sure jana ekusejana apha ke ukumbuzo wogqibela jana like ngephi yona secret wakhe wayifihlela yona icherry yakho uvi ex yakho mangathi icherry yakho ex Here I come. Here I come. Nathi chomi yayo. What? Nathi chomi yayo mfondini. Sangumxelele Ngayana ngoku. Otherwise ijani word of the day. Word of the day. Word of the day eat banana. Life is too short to be in pain when you don't have to. So like into apha ebomini like life is too short so enza ntoni uyenza unwaba uzofana nina. Sure ayinene jana mntangi jana bekumnandi banawe jana abulela jana. Please don't touch nas feel at you.